Kréol FM. Kréol FM. Ékout aou. L'équipe complètement barjo débarque sur ta radio. Dani, Nana, Yohanna, Leslie pour te faire plaisir. Ah, bonsoir, bonsoir. Mèrsi d'ékouté Kréol FM an se mèrkredi soir avèk Dani aux commandes é Leslie, bien évidemment, hein, pour ce mercredi soir. Coucou Leslie. Salut, salut. Ça va ? Comment ça va ? Ah bah, lé la, ékout, dousman, dousman, hein, comme un mercredi d'ailleurs, un mercredi i fé fré, trankil, Émile, voilà quoi. Comme i di, hein. Ah, on diré ou la pa fré, ou, hein, Leslie, hein. Bah, écoute, ma maison garde assez bien la chaleur, donc une fois que c'est fermé partout, tout va bien. Tout va bien alors. Voilà. T'es sûr tout va bien ? T'es sûr ? Il y a pas de problème de couple, les disputes, et cetera. Non, il y a pas ça ? Il y en a toujours. Il y en a toujours des hauts et des bas. Ce sera tout à l'heure, justement, dans la rubrique Tropical Girl, en direct à la télé tout à l'heure, donc aux alentours de 20h40 également. Bah oui, dans la rubrique de Leslie, hein, Leslie qui va en parler justement, problème de couple, hein, les top 10, c'est ça ? Oui, voilà, je vais revenir un petit peu sur les raisons pour lesquelles ce sont toujours les mêmes disputes qui reviennent. Et puis, bah, le top 10, on va dire, des disputes, des raisons des disputes, pardon, dans les couples. Voilà. Voilà. Ça sera aux alentours de 20h40, en tout cas, en direct à la télé, hein, sur Télé Kréol, en simultané sur Kréol FM. On salue quand même Marine Teddy, qui dit bonsoir l'équipe. On salue Sylvine également, donc bonsoir vous deux. Bonsoir Sylvine, bonsoir Marine Teddy. On a aussi les premiers messages justement arrivés au 06 92 170 862. On salue quand même le mari de Sabrina qui dit, bonsoir Dani, ris un peu s'il te plaît. En fait, nou lété, alors, nou lété hors antenne, le mari de Sabrina. Bon, en tout cas, banna lé très bien connecté, hein. On salue quand même Sabrina également, hein. Donc, voilà, zot lé bien connecté en tout cas sur la radio pour ce dimanche soir, hein. Yes. É la, banna lé sur le live Facebook, ça c'est sûr, ça. Dans un instant, zot i alim zot télé, hein, Télé Kréol. Et voilà. Bon, ben, écoute, Sabrina, si ou regard l'émission ce soir, donc, sache que demain, c'est mon anniversaire. Et mi vé des gâteaux. Voilà. Et voilà, c'est reparti pour un tour. Donc, mi commande des gâteaux, hein. Donc, demain, c'est mon anniversaire. Dans 2 semaines, ça sera l'anniversaire de Leslie, d'ailleurs. Donc, encore un gâteau, hein. Oui, c'est dans 2 semaines, hein. On changera pas grand-chose, hein. Veut dire, un an de plus, deux, trois rides en plus, deux, trois cheveux blancs en plus. Ou voi mon cheveu blanc, hein ? Oui, mi voi, oui, mi voi, oui, effectivement. Gèt sa, gèt sa, gèt sa. Ah oui. Lé blan, oui, fé pa sanblan, hein. Ah oui. Bon, en tout cas, pa bezoin alé shé koifèr, Dani fé in afèr pou moin. Oui, non, bah, de toute façon, Sabrina, i aport le gâteau, hein. Sabrina, mi présiz, fo néna 50 bougies. Ah ouais, non, mais quand même pas. Bah oui, attends, s'il te plaît, hein, 50 bougies pour Leslie, hein, donc, qui fête ses 50 ans. En tout cas, ouais. Ah, ou lé, ben, ou lé pli vié ke Yohan, d'ailleurs, hein. Ah ouais, quand même, hein. Ouais, ouais, parce que l'autre fois, Yohan a dit, oui, ils font la crise de la quarantaine, mais est-ce qu'il y a une crise de la cinquantaine ? Non, parce que je pense que la crise de la quarantaine, elle doit durer quand même un moment. Donc, y a pas besoin de calculer, na la crise de la vingtaine, alors, na la crise de l'adolescence, na la crise de la vingtaine, na la crise de la trentaine, na la crise de la quarantaine. Calcule tous les 10 ans, na une crise, quoi. Ah, ben, mi koné pa, moin. Oh là là, oh là là, oh là là. Non, lé pa posib, lé pa posib. À un moment donné, il faut arrêter de faire des crises et vivre sa vie comme il est, quoi. Voilà. Ouais, c'est ça. Alors, Sylvine qui dit, ou lé ankor jeune, mademoiselle. Oui, ça va. Si, ça va. 33 ans, ça va. Ça va, 33 ans, écoute, peut aller encore. Le mari de Sabrina, il demande si, oui, nou lé mercredi soir, effectivement, mais elle a dit mercredi soir, hein. Oui. Oui, oui, c'est ça, hein. Oui, oui, tu as dit mercredi, oui. Voilà, non, nou lé pa dimansh, nou lé mercredi. Voilà. Non, mais peut-être c'est moi la fé in bug, mi koné pa, hein. Voilà, koi. Moi, j'ai entendu mercredi, en tout cas. Ouais, c'est ça, oui, le mercredi, hein, par si, voilà. En tout cas, mi souèt azot la bienvenue sur Kréol FM ce soir, donc sur les diverses fréquences de la radio, hein, notamment 94.2 dans l'Est, 101.5 dans le Nord, 103.7 dans l'Ouest, 107.9 dans le Sud-Ouest également, 104.5 dans le Sud Sauvage et sur le net, zot i pé ékouté sur le www.tropicalnight.re, également sur le Facebook Live de l'émission Tropical Night Live Tour, également sur Télé Kréol, le Facebook Live, et puis donc sur Kréol FM d'ailleurs, pour ce soir, hein. Voilà, donc voilà. Il y a Sylvine qui nous dit, même aussi Dany. Ah bah oui, moin, mé lé très, très jeune, hein, attention, hein. Ah oui, bah oui, plus jeune que moi. Ah oui, mé plus jeune que moi, hein. Ah là là, moin, mi fé mèm pa 20 ans. Ah là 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 là. Mi fé mèm pa 20 ans. Et puis donc, si zot i vé gagn dé kado, ça sera tout à l'heure avec Leslie d'ailleurs. Donc, Leslie néna in kado pou fé gagn azot kan mèm, hein. Ça sera aux alentours de 20h30. Tout à l'heure, nou accueille également en invité, donc, Marie Cindy, avec son guitariste également, donc sera avec nous en live tout à l'heure. Donc, 20h30, sa i donn anou in ti pé l'élan kan mèm, hein. Et puis donc à 21h, donc elle sera en live avec nous. Voilà, donc ça sera à 21h également. Et puis, mi rapèl azot kan mèm le numéro du standard. Donc, si zot i vé apelé pou kas in ti pé lé kui avèk nou également, hein, zot i pé, 06 93 488 996, 06 93 488 996. Également, donc, si zot i vé texter, hein, pour les plus timides, ça se passe au 06 92 170 862, 06 92 170 862. Voilà. Il y a Marine Teddy qui dit, toute façon, nou tout nora shové blan, i fo bien nou vièyi, nou sa pa rès jeune toute notre vie. Ou koné, na dé pèrsone ki rès jeune, hein, kan mèm, hein. Ah, il y a des personnes après qui font plus jeunes parce qu'elles ont une super peau déjà, génétiquement parlant, elles sont gâtées par la nature, quoi. Mais bon, après, ben, chacun vieillit à sa manière et puis il faut savoir l'accepter et mieux on l'accepte, mieux on va vivre la vieillesse, hein, tout simplement. Ouais, tout simplement, hein, tout simplement. É ben, regard amoin, moin, mi lé vié, mé dan mon kor, i fé vié, i fé jeune. Kosa i fé rir, oh ? Lé vré. Répèt in kou la. Non, mi répèt pa. Moin, mi répèt pa, moin, lé bon. Répèt, son sur un bateau. Non, moin, kan mi di, mi di in shoz é pa dé. En tout cas, ce soir également, donc, mi anons azot kan mèm le programme de ce dimanche également. Donc, Anaël également, donc, qui sera avec nous ce dimanche avec sa toute nouvelle spécialité. Ce sera en cuisine, donc aux alentours de 21h. Oui. Donc, spécial cuisine avec elle d'ailleurs ce dimanche. Et entre 20h et 21h, donc la rubrique avec Leslie d'ailleurs, hein, donc voilà. Hein ? Enfin, 15 minutes à peu près, Tropical Girl, parce qu'Anaël, maintenant, on connaît, li pass à la vitesse supérieure, li, hein. Ali, li vé visuel, li vé fé la cuisine, attention, c'est la note culinaire quand même, hein. Lès ali, oh, lès ali. On aura également, donc, l'artiste Lynn Angel qui sera avec nous ce dimanche, hein. Donc voilà, nou la fé in tès tout à l'heure, donc elle est prête, tout ça, donc voilà. Et puis semaine prochaine également, donc ça sera du lourd également, hein, donc nou néna Sandra, si mi di pa de bêtises. Un groupe, un collectif, enfin, c'est une collectif, un groupe, banna lé rényoné d'ailleurs, donc banna lé en métropole. Donc également, donc banna sera avec nous 21h, donc mercredi prochain également. Et nou nora Julie Kafrine qui fait aussi de la danse. Donc ça sera dans ta rubrique également. Oui, voilà, c'est ça. Donc sa, koman i sa dansé la bachata ? Je sais pas moi, kizomba, bachata, salsa, mi koné pa moin, nawa, nawa. Nawa, koman i donn lé grin la, hein ? Kosa ou di, ouais ? Yes. Ah, bon, ben, nou na rézon. Sera chouette. Bah oui. On va mettre un peu l'ambiance, surtout Julie Kafrine. Ambiance sensuelle. Ah, surtout Julie Kafrine, ah, mon Dieu Seigneur. Ah, li la, mon Dieu, ah, sé, ah, Ah, bon, on salue quand même Julie Kafrine, hein, également, hein. Également, ma la eu l'occasion d'échanger, justement, échanger au téléphone avec elle, d'ailleurs, pour l'interview, et cetera. Elle est très, très sympa. Donc, d'ailleurs, ce dimanche, ben, si ou lé la, d'ailleurs, on va rencontrer elle ce dimanche, parce que ce dimanche, nou fé in ti tès. Alors, oui, nou fé des petits balances, nous, avant l'émission, voilà. Également, donc, ben, ça sera tout pour le programme, hein, mi pans, ma la pankor sit tout le programme, mais déjà pas mal, hein. Voilà, lé déjà pas mal. Il y a Marine Teddy qui dit, de toute façon, non, ça ma fine dir. Mais tu as déjà dit. Non, Sylvine qui dit, bah oui, lé ankor frèsh. Ah ah. Merci, merci, merci. Alors, il y a, il essaye, il essaye. Alors, il y a le mari de Sabrina qui dit, Dani, ma mèt an replay, ou la di dimansh soir. Ah bon ? Ah, ben là, c'était pas kan moin té la, alors, parce que à cause moin la antandu mercredi, moin. Ben oui, ben nou lé mercredi. Ah, té, alors, mi précize que le mari de Sabrina, il collectionne toutes les émissions que nou fé. Non, mais lé vré, alors, parce que bon, lé vré ke ma la rankont banna, d'ailleurs, Faudrait sé li i fé le bêtisier in kou la. Voilà, alors, non, parce que, alors, mi ésplik aou, parce que samedi dernier, donc, mi lété invité, et du coup, li refé sort amoin, justement, une émission, et avec, justement, donc, avec une personne ke lavé appelé sur le standard, et ke té di, justement, sou tèt, i fé rézo, i fé pa, na poin rézo. Mi di, ben, ti mi rapèl pi moin dan kèl émisyon. É la, li fé mont amoin, é an in klik, an in klik, li la fé sort le replay de lémisyon, la fé ékout amoin. Té, mi di, ben, li koleksyonn tout lé zémisyon, lé pa posib. Pas mal, pas mal. Lé pa mal. Bah, c'est un vrai fan. Ah bah oui. Attends, c'est un vrai fan. C'est chouette. Bah oui. Ah là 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 là. Bon, salut quand même, Racine Noutker également, ke la mi in ti j'aime sur le Facebook Live de ce soir également. Un petit salut pour, Coucou. Pour Racine Noutker, Diali également. Donc voilà. Tout à l'heure, donc, aux alentours de 20h20, on va faire une petite pause musicale quand même, hein. On aura les Black Eyed Peas avec le titre Ritmo. Ouh là là. On aura également un petit souvenir de Fanny J d'ailleurs avec le titre Je l'aime. Ah, je connais, ouais. Ah, ouais, quand même, hein. Je connais Black Eyed Peas aussi. Black Eyed Peas, voilà. Et également, bah, mais ça date aussi, ça, non ? C'est ça, c'est ça, ça date. Non, ça date pas, c'est la nouvelle version, c'est en featuring avec J Balvin, avec Ritmo, le titre. Ah, d'accord. Voilà. Ah ben là, ça me dit rien. Et puis d'ailleurs, zot na l'occasion d'écouter, si mi di pa de bêtises, parce que hier également, donc, ma la ékout la radio, hein, donc, pour les amateurs de zouk également, donc, zot i pé retrouver également, donc, une émission de zouk tous les mardis soirs d'ailleurs, avec Patrick également. Donc, Patrick également. Alors, la mi na l'info, voilà, c'est Créole Hit Zouk, voilà, donc, par exemple, hein, donc, alors, est-ce que la mi na l'info ? Voilà, donc le mardi 16 juin d'ailleurs, donc mardi prochain, donc, Créole Hit Zouk, donc, c'est un spécial Patrick Saint-Éloi et 100% Francky Vincent, voilà, de 20h à 23h avec Patrick et Ludo, voilà, donc en direct sur la radio, hein, également, et puis le Facebook Live, voilà. Donc, si zot lé intéressé d'ailleurs. Bah oui. Bah oui, il faut bien, Vas-y, Francky, c'est bon. Voilà, la folie commence à monter. Vas-y, Francky, c'est bon, bon, bon. Bah, d'ailleurs, nou va... Allez, ça glisse au pays des merveilles. D'ailleurs, nou va fé pas sa dans un instant, d'ailleurs, ouais. Mais ça, ouais, ouais, juste après le titre Je l'aime de... Non, nou va fé pas sa avan, d'ailleurs. Allez, Francky Vincent, mi shanj la programmation musicale, hein, ça arrive, hein. Ah là là, ça y est. Voilà, kan Leslie. Alors, mi va pas... Alors, lequel ou vé ? Fruit de la passion ? Oui, Fruit de la passion. Ouais, c'est pas mal, hein. Ouais, Fruit de la passion. En plus, i fé lontan poukoi ékout sa, d'ailleurs. Donc, voilà, sa, on kal sa konmsa, la. Alors, néna des messages arrivés au... Non, c'est pas ça. J'écoute. Ah, c'est Sabrina, c'est Sabrina. Bonsoir Dani, Leslie, c'est pour te dire quel gâteau ou veut demain. Et oui, on a entendu dimanche soir. C'est Sabrina chanteuse. Té, ben, lé pa posib, té, ma di dimansh soir. Té, é ou la vi koman banna lé zanti, mé na ou ankor kèl gato ou vé domin, oté. Oté. Dani. Oui, té. Ah, ou abiz osi, ouais. Mé non. Non, mi abiz pa, moin. Non, sé, non, moin, la di lé doné, alor, Sabrina, li di lé doné de bon kèr. Ah, moin, mi pran. Oui, bin, moin dakor èk ou, mé kan mèm, Dani, ou vé out labda li grosi ankor plis, koué. Mon koi ? Out labdal. Sé koi, mon vant ? Ou na pa in zabdo, ou na in labdal. Ouais, mé oh, oh, on va pas se fâcher, hein. Oh là là. Moi, tout ce qui est, alors, tout ce qui est bon, c'est le gâteau. En plus, Sabrina, oui. Ah, les gâteaux, le gâteau ke la ofèr anou, franchement, lété super bon. Ah, mi lé aboné. Koné pa, ma pa gouté. La pa ariv ziska ma kaz. Oui, ba, ou vé pa mi fé livré osi an mèm tan, non ? Non, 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 non. Ba oui, sré domin. Ou vé mi fé livré avèk mon loto oranj ? Shap pa. Fé sort in kou out loto oranj la, ke néna in itilité omoin. Ba, mintnan, tout domoun i koné mi néna sa. Lé bézé, astèr. Lé bézé, lé bézé, lé bézé, lé bézé. É i koné sé in loto oranj, mé i koné pa la mark. Voilà, mé vo mié pa dir la mark kan mèm, hein. Voilà. Non, ba oui, on dira pas de marque. Bon, an tou ka, Sabrina, bin, kèl gato mi vé ? Bin, mi va dir, mi va fé kom répons, bin, une de chaque, hein. Eh, la, alor, lot kou, dayèr, èl la anvoy amoin dé foto. Li di, bin, lakèl mi vé ? Bin, fé une de chaque, kosa ou vé mi di aou. Ah, moin koné gourman kom mi lé, hein. Koné pi koi dir, moin, out ka lé dézéspéré, Dani. Mon ka lé dézéspéré. Alé, alor, donk, alor, du kou, pou sèt i éséy anvoy amoin dé MMS, mi gingn pa, an fèt, le numéro, i pé pa resevoir de MMS sur tout le téléphone. Donk, le mari de Sabrina, i éséy anvoy amoin in MMS. Mé ma poin, mi gingn pa. Voilà. Pétèt sé kan ou di dimansh soir. Ouais, pétèt. Mé èske dayèr, ou néna dé mésaz arivé ou d'ot koté, olié de dir dé bétiz ? Non. Non ? Non, j'ai pas de message. Mé sé bizar, se soir, sé kalm ankor. Sé in pé kalm se soir, hein. C'est très calme. Eh ben, écoute, j'ai envie de te dire, ça nous change de d'habitude ces derniers temps, parce que ces derniers temps, c'est pas de tout repos, hein. Non, non, non. Mais ça va venir, ça va venir, là. T'inquiète pas, va. Ah, il y a... Il reste encore un peu plus d'une heure et demie, là, donc. Il y a le mari de Sabrina, la di, vien manz chop suey poisson. Ah là là. Ah, le mari de Sabrina. Koné koi i atann aou pou manzé kan tout sa la lé fini, hein. Ah oui, sé, alor, mi mèt o défi, justement, d'ailleurs, le mari de Sabrina. Si ou la fé chop suey poisson ce soir, mi donn aou le mot de passe plus l'identifiant, à 20h40, ou konèkt atoi, ou fé mont out marmit. En direct à la télé. Fé mont le ti chop suey poisson pou voir. Alor, si ou lé pa antann, mi donn aou le mot de passe plus l'identifiant de ce soir. N'importe quoi, cette émission. En tout cas, pour ceux qui nous rejoignent, pour ceux qui nous rejoignent sur la fréquence, enfin, sur les fréquences de Kréol FM ce soir, donc, vous êtes en compagnie de Dany et Leslie, d'ailleurs. Donc, jusqu'à 22h, dans un instant, dans moins de 10 minutes, d'ailleurs. Alors, mi regard kan mèm, mi regard kan mèm, parce que du coup, alors, Alors, donc, on salue quand même DJ Alex, qui dit big up à vous, à toi, Dany et les filles, et à toute l'équipe de Kréol FM. Rendez-vous dimanche midi, 20h, l'ambiance de la case. On salue quand même DJ Alex, d'ailleurs, qui fait pas mal d'ambiance. Enfin, salut DJ Alex. L'ambiance, en tout cas, sur Kréol FM, chaque dimanche soir également, enfin, chaque dimanche midi, hein, midi jusqu'à 20h. Et puis moi, nou repran de 20h jusqu'à 22h, d'ailleurs. Donc voilà. Alors, du coup, ah, il y a Sabrina, il y a le mari de Sabrina qui dit, ok, pas de problème. Ok, ben, dans un instant, mi anvoy le mot de passe. Ou va fé mont anou kosa nout marmit aswar. Heureusement, ma fine manzé. Sa pa mèt amoin tro lo a la boush. Ah oui. Heureusement, hein. Ah oui, c'est sûr. Bon, en tout cas, dans un instant, nou fé une petite pause musicale quand même, le temps k'i mèt à la télé. Attends, mi vérifie quand même, hein, que ce soir, parce que défoi, nou néna de l'avance, hein, défoi, nou kroi ke nou lé pa en direct à la télé, mais voilà. Non, mais des fois, il faut voir, il faut garder, quoi. On sait jamais, hein. Voilà. En tout cas, DJ Alex, ben, faudra bientôt, mi vien pou fé in ti l'ambiance de la case, quoi, hein, le dimanche après-midi, hein. Mais sé kalin a fèr. Nou dé ou. Yeah. Voilà, avec Leslie d'ailleurs. Hein, Leslie, lé au micro, toujours dans la place. Voilà. Bon, alé, nou fé in poz mizikal kan mèm, sak i ariv koté mizik. D'ayèr, donk, sé Francky, Fil de la Passion, égalman Black Eyed Peas, é nou nora égalman Fanny G avèk le tit Je l'aime, en tout cas, sur Kréol ce soir. Hein, é ba, alim zot télé dan in instan. Nou sera an dirèk. Épi, ba, Sabrina, le mari de Sabrina, mi atann aou pou fé mon marmit aswar dovan tout demoun. A talèr. Allez, à tout de suite sur Kréol. À tout de suite. L'équipe complètement barjo débarque sur ta radio. Dany, Nana, Johanna, Leslie pour te faire plaisir. Les appels en direct au 06 93 488 996, 488 996. Venez délirer en direct avec l'équipe complètement barjo. Avec l'équipe complètement barjo, en tout cas, avec Leslie d'ailleurs. Koman i lé, Leslie ? Salut, salut. Bonsoir tout le monde. Non, la... Comment ça va, La Réunion ? La pankor été an dirèk a la télé, tank fé pa sou klip. Oh là là. Mé bon, bien éséyé, hein. Ah, c'est mon clip qui passe, c'est cool. Ouais, reste encore un peu. Voilà. Cool. Bon, mi pans ke zis apré, nou sera an dirèk a la télé d'ailleurs. Dans un instant, donc, fais un petit signe alors. Oui, mais attends, là-haut. Alors, en parlant de signe, attends. Ah ben voilà, nou lé an dirèk d'ailleurs. Salut, coucou tout le monde en tout cas, bienvenue sur Télé Kréol. Coucou tout le monde. Et Kréol FM d'ailleurs. J'espère que vous allez bien ce soir. É la ou komans imit amoin, la pa bien la. N'importe quoi. Mi èspèr ke zot lé bien ce soir. Ne commence pas, Dany, s'il te plaît. L'émission vient de commencer. On va pas déjà se prendre la tête, toi et moi, hein. C'est un problème de couple, hein. Déjà ça, c'est un problème de couple en tout cas, hein. C'est pas bien ça, hein. On va gérer cette dispute et on va discuter, ok ? Ok, c'est bon, on va discuter dans un instant, d'ailleurs. Hors antenne. Hors antenne ? T'es sûr, hors antenne ? On peut faire en direct, hein, tout à l'heure. Oui. Non, je plaisante. I lav pa linz, eh, Dany, i lav pa linz sal an piblik, hein. Mé dézolé di aou, hein. Bah, koman nou té fé avan ? Koman nou lav nout linz ? Di amoin in kou la. Eh, arrête, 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 arrête. Bon, fatigue mon esprit, ouais. Bah, déjà, alors déjà, l'émission vient de commencer, sur la télé d'ailleurs, mi fatig déjà l'esprit. Alors, il fallait voir comment tout à l'heure, justement. Alors, si tu peux regarder le replay de tout à l'heure, justement, sur le Facebook Live de Télé Kréol, Kréol FM d'ailleurs, Leslie l'a bien bougé sur le son de Francky Vincent quand même, hein. C'est rare que Leslie bouge comme ça, hein. Ma jamais vu elle comme ça. N'importe quoi. Voilà, c'est rare, c'est rare, c'est rare, c'est rare, il faut bien, c'est rare, oui, c'est rare. En parlant de, ben, allez, dans un instant, la rubrique Tropical Girl, en tout cas avec Leslie, hein, dans 4 minutes. Tout à fait. É la, zot i voi justement Cindy et son mari Cindy et son guitariste. Koman i lé ? Ça va, merci. C'est un peu froid. Bonsoir. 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 On dirait zot lé fatigé. Non, zot lé timid. Zot lé timid ? Non, non, ça va, ça va, ça va. Ah, alors, il faut préciser que tout à l'heure, avant nou té fé la balance de tout à l'heure, banna té super en forme. É la, ben, maintenant, la, lé super timid. Ah, ben oui, ben, koman i fé la ? Ah, ben, ça arrive, Dany, hein. Bah oui, c'est comme toi, Leslie, hein, donc voilà. Moi ? Donc, oui, toi. Alors, timide ? Oui, moi ? Oui, on va gérer ce problème de couple dans un instant. D'accord. Alors, Cindy, donc, sa fé in ti morso en live dans un instant. Nou va retrouv aou à 21 heures également en interview, en live acoustique. Alors, out guitariste, i apèl koman d'ailleurs ? Alors, mi prézant amoin, moin sé Mathieu. Mi vien de Saint-Leu. É ben, aswar, mi vien fé in ti lanbians avèk Cindy. D'accord. Ou vien, mé an fèt, ou lé out kaz. Voilà, ou lé out kaz. Donc voilà, hein, bel et bien, sa fé du télétravail, tu vois. Voilà. Ah, quand même. Alors, ben, in ti live pou nou, hein, pou donn anvi aux auditeurs et aux auditrices de Kréol FM d'ailleurs, et puis, ben, Télé Kréol également pour ceux ou celles qui regardent anou en ce moment, hein, sur la télé, nou lé en direct jusqu'à 22 heures en tout cas. Voilà, donc, kèl morso zot i shanté ? Ben, nou la désid de fèr in ti repriz de Kim Jamel, Pou la vi. Ouais. Voilà, pour lancer. Et par la suite, on vous laisse surprise. Surprise. Voilà, la surprise, ça sera aux alentours de 21 heures. Ah, j'aime bien les surprises, moi. Voilà, c'est ça. Ah ouais. J'adore les surprises. Lé bon, nou balans ? Allez, fé pété. Bèl amour kan nou lavé, nou fèt lané pasé. Kréol FM. Nou la, nou la amizé, amizé, oui. Moin té sonzé, moin té bien fièr. Dopi 3 an nou la dansé. Moin sété an paradi, si la tèr, oui. Pourtan la vi la shanzé, on vit chacun de son côté. Là, tu es bien là où tu es. Mais moi ici, je pense à toi. Moin la sonzé, ou ké viré. Oh oui, je pense à toi. Adan shé moin, lo ka koulé. Yeah, yeah, yeah. Si moin lavé bien réfléshi, sa dispit i sré pa fini. Nou noré pétèt rès isi, isi, oui. Moin sav ki koté ou yé, sélibatèr pétèt marié. Moin ni éspwar ou ka viv éré. Pourtant, ce n'est pas difficile de me faire à cette idée. C'est bien fini, c'est terminé. Je ne peux plus rien changer. Lanmour la ka gonflé. Oh oui, je pense à toi. Adan shé moin, lo ka koulé. Yeah, yeah, zordi i fé in retour an arièr pou moin. Pou moin reviv nout bonèr zordi. Moin konstaté ke moin mal désidé, moin èm aou. La vi, la vi, zordi i fé in retour an arièr pou moin. Lé tro tar pou rigrété zordi. Moin konstaté ke moin mal désidé, moin èm aou. La vi, la vi. Voilà. Bravo. Kréol FM. Kréol FM. Écoute awa. Ça commence bien. Oui, oui. Hâte de voir ce que ça va donner tout à l'heure. Oui, pou la vi. Stress en même temps parce que ça caille, on va dire, ici. Oui, ben, lé normal, lé normal, nou konpran, hein, les aléas du direct, comme il dit, hein. Sa kay. C'est ça, c'est les aléas. Sa kay vréman ? Ah ben, sa kay mèm, é sé in live sauvage, on a dit, hein. La kay surtout. Bah ouais. À la maison, il fait souvent froid. Là, comme je vous ai dit, on est sur notre terrasse, là. Il fait hyper froid. Ah bah, j'imagine bien. Déjà, moi aussi, mi lé mafré. Eh, mé, ou na in zoli, moi, je suis à l'intérieur, ça va. Ou na in zoli téras. Eh, i fé la fèt la-dsou, non ? Eh, ou na in téras 3 étoiles konmsa, ou. Eh, par contre, fé atansion, mi di tout de suite, fé atansion, parske Dani la, li sé in moun i èm manzé. Donk, di pa li sa fé la fèt, sa fé soiré, sesi, sela, na gato, tousala, hein, parske ali, li inkrist ali, li, hein. Di ali, nou di pa li kosa néna. Di pa li. Di pa li. Di pa, di pa, di pa, di pa. Ah. Di pa. Vaut mieux pas. Ok. Non, di pa, pa bezoin di, an tou ka. Mi retrouv azot talèr aux alentours de 21h, 21h05 environ, hein, donc juste après la rubrique Tropical Girl de Leslie d'ailleurs. Donc, lé bon ? Pou zot ? Ok, y a pas de souci. Pas de souci. Ok. Allez, à tout à l'heure. Leslie. À tout à l'heure. Oui, Dani. Place à la rubrique Tropical Girl ce soir, hein, pour le problème de couple, hein. Déjà ? Bah oui, attends. Oh là là. Allez, mi rapèl azot kan mèm. J'ai des petits messages qui sont arrivés quand même. Ouais. Alors, on peut, bah oui, vas-y. Je t'écoute. Eh ben, écoute, ben, déjà, on fait un coucou à Olivia qui nous regarde et puis à Jean-Alain aussi qui dit, bonsoir, moin néna 54 ans et di moin néna 45. Donc, que ses enfants aussi confirment apparemment que li fé plus jeune que son âge. Eh ben, voilà, Jean-Alain, ou na la shans, mon noir. Pas tout le monde na la chance de paraître 10 ans de moins. Et il y a autre gens qui dit, alors j'espère que j'écorche pas quand même les noms, hein, désolé si c'est le cas, qui dit bonsoir, koman i lé ? Ben, ékout, anou, nou lé bien, é ou mèm, ézit pa, pas anou in ti kou d'fil talèr, pou ke nou diskit in ti pé ansanm, poukoi pa, koi, mèt in ti pé lanbians. Parèy, de mèm Caramel ki di bonsoir. Bah, bonsoir Caramel, et bonsoir à Franck également, qui dit bonsoir, oté La Réunion. Et un nouveau message qui arrive encore, ben, de Sylvestre, qui dit bonsoir azot. Salut Sylvestre, voilà, voilà. Sylvestre, ou la ariv an rotar, le mari de Sabrina la dormi, la di li lèv 3 zèr di matin. Aïe, aïe, aïe. Sylvestre, ousa, té, bah, ousa i lé le kari ? Bah oui, non, mé, eh, pourtan, ma anvoy le kod. Ah oui, le mari i fionn, hein, le mari i fionn, la di, ah, li sa dormi, li lèv 3 zèr di matin. Voyons, kan Sylvestre i ariv, ou sa dormi, ou ? Koman sa va pou lanbians, ou sa dormi, ou ? Comme dirait Anaël, autant déconne su moi. Ah oui, la, i dékonn si nou, i a solman, hein. Ah, non, non, non. Ah là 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 là. Proshin kou, hein, nou atann, nou atann, hein, proshin kou, hein. Sé sa, nou atann proshin kou, an tou ka. Mi rapèl azot kan mèm le niméro de texto, hein, si zot i vé texté, pas in ti mésaz pou lé pli timid, sa i pas o 06 92 170 862, 06 92 170 862 également, donc via le standard de l'émission, 06 93 488 996, 06 93 488 996. Alé, nou balans la rubrik Tropical Girl, Leslie, hein ? Alé, fé pété, hein. Alors, atann 2 secondes avant de faire péter. Néna in mésaz ki la arivé également sur le 06 92 170 862. Alors, donc, bah, c'était pour Cindy. Mais Cindy, bah, voilà, le message, c'est pour Cindy, mais mi va lire à 21 heures également. Voilà, donc Emmanuel, on te fait un petit coucou quand même. Mi va lire le message pour Cindy tout à l'heure. Nou balans la rubrik de Tropical Girl. Yes. Tropical Girl, votre rendez-vous 100% girly, 0% chichi. Des conseils, des astuces et informations avec une nana d'enfer aux commandes. Tropical Girl, plus qu'une rubrique, c'est la vôtre. Salut les girls. Alors, moin, mi èspèr ke zot lé bien aswar parske avèk Dani, nou lé o také. É nou èspèr ke zot sa pas in excellent moment en notre compagnie. Alors moi, ce soir, comme Dani a laissé un petit peu fuiter tout à l'heure, moin, mi voulé parl azot in ti pé du couple et puis, bah, des disputes dans le couple, et cetera. Mais avant de commencer tout ça, eh ben, moin néna in ti jeu à proposer azot. Et le jeu, eh bien, ce que na à gagner, le cadeau que na à gagner, c'est un an d'abonnement chez Déesse du Niagara pour un soin du visage ou, pas les deux, hein, c'est soit un, soit l'autre, soit un soin du visage, soit un massage relaxant. Donc, vous avez bien compris, hein, c'est un cadeau, un bon cadeau d'un an d'abonnement chez Déesse du Niagara. Donc, la marmay en profite. Et pour profiter de ce cadeau-là et tenter votre chance, il faut envoyer le mot-clé Tropicado par SMS au 80 90. Alors, Tropicado, TROPIKDO, par SMS au 80 90. Mi répèt, TROPIKDO par SMS au 80 90. Voilà, alors, hésite pas et tente votre chance, surtout, surtout. Alors, moin, comme mi dizé, mi voulé parl in ti pé du couple avèk zot aswar. Alors, pourquoi est-ce que, bon, mi rokoz an fransé, hein, koné, moin, mi zap fransé, kréol, kréol, fransé, hein. Donc, pourquoi avons-nous toujours les mêmes disputes dans les couples ? Parce que, on le sait bien, c'est généralement toujours les mêmes sujets de disputes qui reviennent sans cesse et sans cesse. Donc, il faut savoir qu'en fait, le cercle vicieux des disputes répétées peut être brisé en prenant tout simplement conscience des mécanismes de défense, de mimétisme aussi, ou alors de différences que nous avons mis en place. Donc, en fait, si vous êtes en couple depuis de nombreuses années ou même si vous êtes toujours en phase d'apprentissage, eh bien, vous avez peut-être remarqué que certains conflits, comme je le disais, ont tendance donc à revenir souvent sur le tapis. Les mêmes discussions se répètent sans jamais trouver de solution. Alors, pourquoi ces situations dont vous semblez ne jamais venir à bout ont-elles lieu ? Eh bien, je vais vous donner un peu quelques pistes. Ça peut être, raison numéro 1, par exemple, par mauvais exemple. C'est-à-dire que lorsque vous étiez enfant, par exemple, vous avez peut-être assisté à des disputes, donc, entre vos parents. qui portaient toujours sur les mêmes sujets encore, encore et encore. Et donc, vous avez appris à vous dire au fond de vous, eh bien, que lorsqu'on partage l'intimité d'une personne, les conflits ne peuvent pas être résolus et que, au fond, c'était normal. Donc, en fait, c'est quelque chose que vous avez banalisé et qui est devenu normal pour vous dans votre quotidien en tant que personne et dans votre quotidien en tant que couple. Donc, lorsque vos parents n'étaient pas d'accord, eh bien, ils revendiquaient chacun la supériorité, eh bien, de leur argument, au lieu de, eh bien, réellement se mettre à la place l'un de l'autre et de travailler sur ce qu'on appelle et qu'on entend souvent sur un compromis. Et si vous avez remarqué cette tendance chez vous, eh bien, vous allez pouvoir travailler sur une nouvelle attitude. Mais pour ça, il faut en avoir conscience. Et les différences au sein de la relation peuvent être résolues. Et la longévité d'un couple repose sur les compromis. Ça, on ne cessera jamais de le dire. Donc, parlez-en à votre partenaire pour qu'il comprenne, eh bien, le mécanisme, tout simplement, qui vous pousse à agir de cette façon. Et pour que, par là même, il ou elle puisse vous aider à trouver des solutions. La raison numéro 2 qui peut faire que, ben, ce sont toujours les mêmes disputes qui reviennent, eh bien, ce serait tout simplement par un simple mécanisme de défense. Par exemple, votre partenaire vous fait une remarque blessante. Eh bien, vous, pour vous défendre et vous protéger, eh bien, vous commencez une dispute. Il faut savoir qu'on le fait la plupart du temps inconsciemment. Parce que, ben, une contre-attaque verbale est une réponse, en fait, à une menace, eh bien, qui vous rend vulnérable. Et une discussion permet également d'éviter d'écouter et prendre en compte les critiques parfois qui sont justifiées, il faut le dire, de notre partenaire. Donc, au lieu, en fait, de discuter de ça avec votre partenaire, de la remarque blessante qu'il a pu vous faire, de la manière dont vous avez pu prendre cette remarque, eh bien, vous allez déclencher une dispute. Donc, la solution consiste, à ce moment-là, à renforcer sa confiance en soi. Donc, pour que les remarques des autres, donc pas seulement de notre partenaire, mais aussi de toutes les personnes qui nous entourent, amis, famille ou même des personnes que l'on rencontre qu'une seule fois dans notre vie, eh bien, ne nous touchent plus autant. Et de cette façon, eh bien, vous réaliserez que vous êtes la seule et unique personne qui peut vous juger et que vous pouvez le faire avec compassion et bien évidemment compréhension. Et vous pourrez ainsi, à ce moment-là, écouter les critiques des autres et, au lieu de vous braquer, eh bien, en tirer bénéfice si elles valent la peine d'être prises en compte, évidemment, ou alors si, à votre sens, elles ne valent pas la peine d'être prises en compte à ce moment-là, simplement les mettre de côté et les oublier. Voilà. Il faut savoir ne retirer que du positif de tout ce que vous pouvez entendre comme critique à votre égard. Et ne pas évidemment se braquer. Raison numéro 3, eh bien, tout simplement par différence de couple. Certaines différences au sein du couple sont tout simplement impossibles à résoudre. Et donc, vous êtes dans une impasse et vous avez l'impression que vous n'arriverez jamais à devenir compatibles l'un pour l'autre, malgré tous vos efforts. Alors, que faire ? Eh bien, la seule voie d'issue, lorsque vous voyez que vous n'arriverez jamais à être d'accord sur un sujet, eh bien, c'est tout simplement de l'éliminer de la discussion. Vous éliminez ce sujet de vos discussions. Vous pouvez être tous les deux très ouverts d'esprit. Vous serez probablement assez fermés sur certains points, malheureusement. C'est ça, dans un couple, on a certains points de discussion qui font qu'on ne tombera jamais d'accord. Alors, s'il y a possibilité de mettre de côté ces sujets de discussion, faites-le. Apprenez à respecter et apprécier vos différences et arrêtez surtout, surtout, arrêtez de vouloir changer votre partenaire à tout prix pour qu'il ou elle, eh bien, pense la même chose que vous. Si vous étiez en couple avec votre clone, je pense que vous vous seriez ennuyé. Alors, de cela découle évidemment, comme je le disais tout à l'heure avec Dany, eh bien, le top 10 des disputes dans un couple. Parce que oui, il y a des sujets de disputes récurrents qui reviennent, voilà, plus régulièrement que d'autres. Eh bien, les causes de disputes, comme je disais, donc, dans un couple sont multiples, notamment, bah, le manque de communication, le stress du travail, la fatigue, la susceptibilité, et cetera. Tout ceci pris en compte, eh bien, le ton peut très, très vite monter et on commence à dire des choses que l'on ne pense pas. Donc, on pourrait éviter les disputes, même si parfois, malgré tout, faut le reconnaître, c'est impossible d'y échapper. Donc, voici le top 10 des disputes de couple. Alors, le numéro 1, ça peut être quelque chose de tout bête, comme par exemple le choix d'un film ou d'une série. Alors, c'est bête, hein, mais comme on dit, les goûts et les couleurs, eh bien, ça ne se discute pas. On a chacun nos goûts, chacun nos préférences. Et parfois, le simple choix d'un film ou d'une série suffit pour déclencher une guerre, mais monstrueuse, à la maison. Ce qui est complètement, bah, dommage, en fait, puisque à ce moment-là, vous gâchez le moment que vous auriez pu partager avec votre partenaire. Donc, essayez de, comme je le disais juste avant, de faire un compromis. Ou alors, si vous n'arrivez pas à vous mettre d'accord, eh bien, faites autre chose, passez à autre chose. Le numéro 2, le ménage. Eh oui, le ménage en deuxième position. Alors, à savoir qui a fait la vaisselle la dernière fois, où passé l'aspirateur la fois d'avant. Du coup, il y a des disputes, il y a une dispute qui va se déclencher par rapport à ça, parce que, évidemment, aucun des deux ne veut se dévouer à le faire. Donc, à ce moment-là, eh bien, peut-être qu'il serait bien de mettre un planning des tâches ménagères en place. Mais alors, c'est bien beau de mettre un, on va me dire, hein, c'est bien beau de mettre un planning, mais bon, si personne s'y tient, ça sert à rien. Et je suis complètement d'accord avec ce fait. Donc, ce qu'il faut, c'est, oui, mettre un planning en place, mais surtout s'y tenir et s'y tenir vraiment. Autrement, ce sera toujours la guerre. Ou alors, eh bien, vous vous dites, bon, bah, tant pis, l'autre ne fera jamais le ménage. Tant pis, je m'y attellerai tout le temps, quoi. Voilà. À vous de voir maintenant si c'est acceptable pour vous ou pas. Voilà. Après, chacun voit les choses à sa façon, hein, évidemment, hein. Moi, je dis ça, c'est pour justement trouver un compromis et que le couple aille dans le meilleur sens. Maintenant, si ce n'est pas possible, après, certaines décisions vont devoir s'imposer d'elles-mêmes. Mais ça ne concernera que vous et votre couple. Troisième position, la cuisine. Eh bien oui, après une journée de travail, on est fatigué. Voilà. Personne n'a envie forcément de cuisiner. Donc pourquoi, eh bien, je ne sais pas, cuisiner ensemble ? Voilà, on est tous les deux fatigués. Oui, vous êtes tous les deux fatigués, certes, mais il n'y a pas de raison que l'un soit plus fatigué que l'autre. Travailler reste travailler. Donc, il faut se serrer les coudes, et d'autant plus quand on a des enfants, donc une famille derrière à nourrir. Eh bien, cuisinez ensemble, faites-le ensemble, ça peut être drôle, ça peut être amusant. Voilà, c'est une façon de voir les choses. Position 4. Eh bien, le sexe. C'est un sujet de dispute qui revient assez souvent aussi. Le travail, le stress et les problèmes familiaux font que parfois, eh bien, on a une baisse de libido. Et du coup, ça peut provoquer des questionnements chez l'autre, chez le partenaire. Eh bien, c'est normal. Il faut comprendre votre partenaire aussi. Si vous ne lui expliquez pas le pourquoi du comment vous êtes comme ça, c'est sûr que de son côté, il ne va rien comprendre et ça va provoquer des disputes. Donc, pour éviter cela, eh bien, discutez. Cinquième position, les ex. Oui, effectivement, c'est normal, on n'apprécie pas toujours les ex de son conjoint, notamment quand ceux-ci sont encore trop présents ou autres, eh bien, dans la vie de notre partenaire. Eh ben, il faut surtout savoir avoir confiance en son conjoint et discuter. Sixième position, eh bien, les beaux-parents. Oui, Soit on s'entend avec ses beaux-parents, soit on ne s'entend pas avec eux. Ça peut être un sujet de dispute, pareil. Il faut mettre les choses à plat et en discuter. Septième position, eh bien, les sorties. Oui, les sorties de l'un ou de l'autre partenaire peuvent causer des disputes dans le couple, notamment si on ne respecte pas, par exemple, ce qu'on a dit. Imaginons qu'on sorte et qu'on dise, bon, bah, je vais rentrer à minuit et qu'on rentre à 2 heures du matin. Oui, effectivement, notre partenaire, il va mal le prendre, parce qu'il se sera inquiété, parce qu'il aura, enfin, voilà, parce qu'il commencera peut-être à avoir des doutes, je ne sais pas, il va peut-être se poser des questions. Il faut penser à tout ça aussi, il faut se mettre à la place de l'autre et se dire, ben, si on dit quelque chose, on le respecte ou alors on ne dit rien et on rentrera quand on rentrera. Huitième position, le boulot. Le boulot, pourquoi ? Parce que, ben, il est souvent difficile de décrocher quand on arrive chez soi, soit parce que, ben, on est débordé de boulot, tout simplement, ou alors parce qu'on aime son travail. Et il faut savoir faire la part des choses. Voilà, il faut savoir, du mieux que possible, on va dire, séparer le boulot et la vie de famille, ce qui n'est pas toujours évident, je vous l'accorde. Neuvième position, eh bien, l'argent, c'est-à-dire les dépenses excessives de l'un ou de l'autre partenaire, qui peuvent causer des disputes fréquentes, parce que vous n'avez tout simplement pas la même vision de la gestion de votre portefeuille. Et enfin, 10e position, eh bien, le manque de communication. Ça peut poser des soucis lors, je ne sais pas, par exemple, enfin, dans la vie en général, hein, mais aussi plus précisément lorsque, par exemple, on organise des sorties, des soirées, lorsque on organise des vacances en famille, ou tout simplement l'organisation pour les activités des enfants dans la vie de tous les jours. Donc, si on ne communique pas avec l'autre, eh bien, ça peut effectivement créer des quiproquos qui vont générer de grosses disputes, bah, qui n'auraient peut-être pas eu lieu si on avait pris le temps de communiquer, voilà, avec son partenaire. Alors, toi, qu'est-ce que tu en penses, Dani ? Tu te disputes ou pas, toi ? Non, moi, je ne dispute pas. En tout cas, moi, je dispute. En tout cas, l'abus d'alcool est dangereux pour la santé, à consommer avec modération quand même, hein. Voilà. Voilà. Non, mais mi présiz, mais bon, voilà. Non, moin, mi dispit pa, non, non. Moin, mi lé toujour osi kalm. Ah, bah, écoute. Je suis calme. On connaît les taureaux, tant qu'on met pas un écharpe rouge devant, tant qu'on met pas du rouge devant, ils bougent pas plus que ça, en fait, hein. C'est ça. Ouais. Eh ben, il y a Sylvine qui dit, alors, est-ce que c'est bien Sylvine ? Oui, Sylvine qui dit, vaut mieux rester seul qu'être mal accompagné. Oui, effectivement. Et elle dit que quand on est seul, eh bien, on est libre. Et oui. Après, c'est un choix de vie. Soit on décide de rester seul et dans ce cas-là, eh bien, on n'a absolument aucun compromis à faire avec personne. Et, eh ben, on fait ce qu'on veut, en fait. On sort quand on veut, on mange quand on en a envie, on fait à manger si on en a envie, on fait les ménages si on en a envie. Aucune obligation. C'est vrai que quand on est en couple, c'est différent, à moins d'avoir vraiment à 100 % la même vision des choses, mais on le sait tous, c'est quelque chose qui n'arrivera jamais. Oui, Dani, tu es encore là ? J'ai perdu Dani, ça y est. Non, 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 mais il est encore là même. Non, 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 non. Non, on salue quand même Lynn Angel également, qui a mis un petit j'aime sur le Salut Lynn Angel. Voilà. Donc oui, oui, effectivement. Donc, vaut mieux être seul que mal accompagné. Je précise. Ah ben ça, c'est clair, hein. Après, chacun voit midi à sa porte, hein. Voit quoi ? À sa porte ? Voit midi à sa porte. Alors, tu connais pas cette expression ? Comment on peut... Non, mi koné pa, ou vien fé aprann amoin in afèr aswar. Ah non, Dani. Non, lé vré, sériezman, mé non, voit midi à sa porte. Non, bah, eh, attends, oh, on peut pas être parfait, hein, s'il te plaît, hein. Mais chacun sait ce qui est le mieux pour lui, en fait. Voilà. Tout simplement. Tout le monde i voi midi à sa porte. Ouais, tu sais, ça c'est un bon dicton, ça c'est une bonne phrase, ça. Merci en tout cas pour cette phrase, Leslie. Ouais. Je t'en prie. Ouais, voilà, bah oui, quand il est midi, on mange. Bah, effectivement. Ouais. La plupart du temps. C'est ça, ouais. C'est pas toujours le cas. Oui, et bah, ça c'est le midi et le soir, du coup. Ah bah, chacun voit minuit à sa porte, hein. Oui, voilà, hein. Mais minuit, ou sa pa manz minuit quand même, donc voilà. Du coup, la rubrique se termine sur les 10, le top 10. Ouais, c'est ça. Voilà, voilà. D'accord. Bon, ben, mi balans le jingle alors. Fé pété, nou artrouv sa dimansh. Non, on dit, nou artrouv sa les girls. Nou artrouv sa les girls, à dimanche. Tropical Girl, votre rendez-vous 100% girly, 0% chichi. Des conseils, des astuces et informations avec une nana d'enfer aux commandes. Tropical Girl, plus qu'une rubrique, c'est la vôtre. L'équipe complètement barjo débarque sur ta radio. Dani, Nana, Johanna, Leslie pour te faire plaisir. Actu, people, exclus, nouveautés, toute l'actualité de vos stars 974 dans l'émission Tropical Night. Mi èspèr ke zot i pas une bonne soirée sur Télé Kréol et Kréol FM ce soir jusqu'à 22h, 21h40 en tout cas, sur la radio et la télé avec Leslie qui vient de terminer sa rubrique Tropical Girl. Oui. Voilà, pour les... Oui, je suis toujours là. J'ai terminé la rubrique, mais je reste là jusqu'à 22h. Jusqu'à 22h. En tout cas, Cindy, si tu nous entends, réactive la vidéo, s'il te plaît. Voilà, donc le temps que Cindy réactive sa petite vidéo tranquille. Ben voilà, donc si zot la suiv les top 10 des problèmes de couple également, hein, donc zot i pé justement, de temps en temps, on dit, il faut pas manger rougay sosis, hein, du lundi au dimanche, hein, quand même, hein. Ah, parce que sinon, sa na dispute quand même, hein. En tout cas, Ah, quand même, hein. Bah oui, quand même, hein. En tout cas, si zot i vé appeler dans un instant, c'est possible également, 06 93 488 996, 06 93 488 996 également. On salue quand même Ti Bernard, donc, du côté de Saint-Pierre, qui voudrait écouter séga Joli Joli, merci. Bah écoute, nou va éséy gardé si i gingn fé pasé, mé si i gingn pa, nou va voir avec Sylvestre d'ailleurs, qui anime d'ailleurs demain, oui, Sylvestre qui anime demain, entre 20h et 22h en tout cas. Sylvestre, i pé pas des morceaux, lui. Anou, nou néna in ot konsèp. Nou va lès Sylvestre gérer également le jeudi soir entre 20h et 22h. Alors du coup, Cindy, est-ce que tu nous entends ? Allô, allô, Cindy ? Oui, je t'entends. Alors, Cindy néna un peu de retard quand même, hein. Cindy, il y a un petit décalage, non ? Cindy ? Oui, je suis là. Ah, ben voilà. Té, ou la vi, néna in moun i pas, ouais, mé ou voi pa sé ki. Oui. Eh, na fantôme, c'est qui les ombres ? Na fantôme de terrasse, quoi, sous terrasse ? C'est un live sauvage, en plein air, tu vois. Ah ouais. Et du coup, c'est ça que tu vois là. Il y a des trucs, peut-être, oui, effectivement. Ça te gêne ? Ah non, ça me gêne pas, hein. Non, non, mais effectivement, non, mais peut-être. Regarde derrière toi. Regarde derrière toi. Il y a une ombre aussi, là, on voit. Ah non, moi, pas... Eh non. Cindy, arrête de jouer avec ma conscience, s'il te plaît, hein. Non, mais il y a une ombre, mais ça bouge pas. Il y a une ombre, mais... Non, ça bouge pas, mais hein ? Ça reste posé. Regarde. Cindy. Retourne légèrement sur ta droite, hein. Pas la maman. Fais juste une... Cindy. Ah, eh, ou koné le, koman i apèl ankor ce générique-là, le rush, je sais pas quoi, là, koman i fé sa, hein, konmsa ? Allez, ouais, ouais, ouais. Ouais, après, les gars, ils deviennent... Fais-le, tiens, fais-le. Hein, fais, ouais. Fais-le, fais-le. Et regarde ça. Allez, relève. N'importe quoi, Cindy, hein. N'importe quoi, cette émission, hein. Ah, pff, n'importe quoi. Cindy vient d'arriver, il fait n'importe quoi. Oh là là là. Hein ? Tu commences à voir n'importe quoi. Tu vois n'importe quoi, tu vois des ombres et tout, là. Ah oui. Faut arrêter de boire, hein. Faut arrêter. Alors, mais non. Ou koné, ariv a sèrtin lèr, li voi tout. Même Leslie, néna quand même de l'ombre derrière, hein. Ah, il voit de l'ombre partout, lui. Eh bah oui. C'est pas plutôt toi qui nous fais de l'ombre, là ? Ah, atann, mi mèt mon linèt. Oui, mi fé asistan de... Et par contre, je confirme, la dernière fois, il y a une ombre qui est passée à côté de moi comme ça. Oui, voilà. Aïe, aïe. Ça m'a saisi, hein. Ouais. Ouais, on salue quand même ton mari, hein, ton mari. Out mari la... Oui, mais c'était pas lui. Ah bon ? C'était pas lui. Ah, la komans fé pèr amoin la kan mèm, hein, s'il te plaît. Ah ouais, d'accord. C'était qui alors ? Je sais pas. Ah là là. C'était une ombre qui est passée comme ça d'un coup. Bon, ça m'a saisi. Ouais, ouais, ouais. C'était en pleine émission, ça ? Ouais, en pleine émission. Dakor. Bon, fodra mi revizionn kan mèm lé zémision, oui, lé zémision télé, parske du kou, voilà. Je te confirme. Cindy, ben, nou va démar sèt interview kan mèm, hein. Cindy, alor, sé Marie Cindy ou Cindy ? Comme tu veux. Allez, nou dira pa Marie devan ce soir, nou va dir Cindy. D'accord ? Dakor. Ah, mi koné pa, moin. Marie, ça fait un peu français. Marie quoi ? Et juste, Marie, ça fait un peu français. Et j'ai eu des appels entre-temps, là. Oui. On m'a dit d'arrêter de parler français, koz kréol. Ah, aussi. Ah oui. Kan mèm. Kréol, mé kréol aswar, alor. Oui, kan mèm. Alé, fé pi le kréol, in kou la. Eh, ou koné, la di konmsa, Jean-Pierre Boyer la di konmsa, arèt fé lé zorèy. Eh, mon papa, parèy. Ah, mé Joe, arèt, Joe. Non, mi plézant, mé bon, voilà, sa sé... Apré, la di, fami abit, hein, Saint-Gilles, fo fé lintérésan in ti pé kan mèm. Ah oui, mé ou fé tro kan mèm, hein, la, ou fé tro, hein. Ah, ou fé tro. Kouèz ? Ou fé tro lintérésan. Bientôt, je dois voir. Bientôt quoi ? Je vais venir te voir en studio. Ah, là, je parle français. Non, ou pé pa ni voir mon studio, mé lé mon kaz. Alé voir ali son kaz. Non, moi, je te parle après confinement, là. Il faut bien studio, la, ouvrir son porte à un moment donné. Bah, eh ben, écoute, nou lé an dékonfinman, hein, donk, voilà. Solman di pa li ou vien, trap ali par surpriz, hein. Et ça arrive, allez. Non. Non, mé de tout fason, la, ou koné le studio, la. Néna rienk lé VIP, tu vois. Aïe, aïe, aïe. Attends. Eh, koman ou aprann sa, la ? Hein ? Koman ou aprann sa ? J'ai dit où je suis, tu sais où je suis, hein ? Non, mé, non, mé la, ou na pa de VIP ankor, la ? Hein ? Mi plézant, Cindy, ah là là, mé contrairement à toi, voilà. Contrairement à toi, ce soir-là, nous, on est en VIP, là. Ouh là là. Ouais, eh, koman néna, eh, mèm lé sigal lé invité. É ouais, nou antann shanté dèrièr, té. Mé on entend les cigales derrière, hein. Ah, merci. Je sais pas si tu entends. Il y a le bruit de la mer. Non, mais attends, juste pour faire mon intéressant, écoute, écoute, tu vois la pompe de la piscine, là, tu l'entends ? Non, on n'entend pas la pompe. Non, non, on n'entend pas. Dommage. Comment il dit ? Ah, m'entend pas. Ah, m'entend pas, c'est ça. Mais tu t'entends pas. Mais tu sais où je suis. Non, je ne sais pas où tu es. Et voilà. Alors, du coup, Marie-Cindy, Cindy, alors, Cindy, entre-temps, on a eu des messages également arrivés, hein, pour vous d'ailleurs. Donc, enfin, un message. Donc, bonsoir, c'est Emmanuel de la Saline-les-Bains. En tout cas, bravo Cindy, superbe voix, j'adore, et un petit coucou à toute l'équipe de Kréol FM. Voilà, et Télé Kréol. Coucou. Merci Emmanuel, merci, je pense savoir c'est qui. Merci pour la lumière, Emmanuel, elle fait partie du, comment on va dire, de la régie, elle a participé aussi. D'accord. Big up, Emmanuel. Ah ben, c'est cool ça. Alors, du coup, Cindy, donc sé out nom de scène, out prénom, ou la pa kas la tèt, quoi. Ah non, mais Marie-Cindy, on m'a baptisée comme ça, voilà, ce sera pas autrement, hein, Marie-Cindy. Pourquoi se cacher derrière un nom, hein ? Ah, mi koné pa. Autant rester soi-même. Ouais, alor di amoin, ou vien fé l'intéressante. Pétèt ke, hein ? Akoz mi fé l'intéressante, mi pèrd, mi gingn pi, mi koné pi kèl pié fo dansé ou koi ? Ah non. Eh, on va bien s'amuser jusqu'à 22 heures avec elle, hein. Ah, son prénom, c'est son prénom, hein. Ah ouais. Arèt in pé, hein. Ah. Eh, an plis, ou la antandu, la, kosa Leslie talèr la di, hein, le problème de couple, hein. Bon. Vite fait, là. Ah, bon. On va bien s'entendre tous les deux, hein. Alors, du coup, faut la communication qui passe, d'accord ? Exactement. C'est au feeling, c'est ça ? Voilà, c'est le feeling. Ouais. Alors, du coup, Cindy, raconte-moi un petit peu le parcours, depuis quand on est passionné de musique ? Ben, passionnée de musique, on va dire depuis, ben, mon plus jeune âge, on va dire, hein. Du coup, voilà, une grande fan de Céline Dion. À chaque fois, je poussais la chansonnette. Voilà, en famille, avec les amis, à l'école, partout. Sauf que j'ai pas percé, on va dire, hein. On n'a pas percé. Et voilà, après, on a grandi. Le travail a fait que j'ai pas eu forcément du temps. Après, qu'est-ce que j'ai fait ? J'ai participé à des concours, on va dire, avec Johnny Guichard également, au Caratour. Je sais pas si vous vous en souvenez. Oui, moi, je me rappelle, ouais. Voilà, à une époque. Mais après, il y a pas eu de suite, on va dire, hein. C'était, voilà. C'est quand même une expérience. Après, j'ai fait Jeune Talent 974. Je sais pas si vous vous rappelez, avec Réunion Première. Oui, aussi. Fox et tout, ça aussi, j'ai participé. J'ai été sélectionnée sur Saint-Leu. On a fait une petite scène. On a dû écrire des petits textes. Et ensuite, on a fait une petite composition, un petit spectacle. Mais après, pareil, pas eu de suite, forcément. Alors, de... Donc, le temps, il passe. Alors, atann, la, moi, j'ai écrit un peu. Atann, atann, atann. Pardon ? Ou sa tro vit, ou sa tro vit. Ah, mé mi di sa, la pou di, ou di amoin, rakont mon parkour, atann, la, oh. Alors, oui, atann, sa tro vit, Cindy, bouz pa, bouz pa. Alors, atann, mé parske fo mi fé l'intéraksion, tu vois, i fo, la di aou, fo néna la, fo néna. Allez, mais pas beaucoup, hein. Voilà, c'est ma soirée. Koman, ah oui. Sèt soiré, alor ? Donn ali mèm, donk. Ah, ou la oublié kisa lé a la réji, hein. Eh, atann, la, oh. Oui. Eh, sèt soiré, mé mi pé fé koup la kaméra. Li fera pa. Ékout pa li, li fera pa. Alors, koman li sa okip demoun pandan troi kar d'èr apré ? Li fera pa, ékout pa yo. Sé Mina François ki balans lé klip égalman. François, li suivra pa ou, mon ara. Sé François, li suiv, li. Bon, lol. Alors, on a un message d'arrivé au 06 92 170 862. Fé pété Saint-Leu, fami Boréal. Voilà, donc, lé arivé au 06 92. Voilà. C'est la famille. Salut, salut tout le monde. Ah, salut en tout cas. Leslie, avant de continuer également, est-ce qu'on a des messages de l'autre côté ? Eh bien, il y a Sylvine qui nous dit, très bien votre émission, continuez comme ça, largue pas l'animateur, même l'animatrice. D'accord. Alors, bon, ben, merci Sylvine. Big up à nous. Merci Sylvine. Alors, du coup, Cindy, donc, ou la di, ou la ékri dé tèks pandan le Jeune Talent, les Jeunes Talents, c'est ça ? Ouais, en fait, on a fait, tout le monde a participé, en fait, un petit morceau du texte de tout le monde, et nous, on a fait une chanson avec. Et du coup, voilà, on a dû faire une petite scène. Et ben voilà, comme je dis, après, pas de suite. Après, ben voilà, ben pendant ce temps, ben le temps a passé, on va dire, hein. Et moi, je me suis pas arrêtée d'écrire. Et du coup, ben, aujourd'hui, je me suis dit, par rapport, j'ai fait un stand-by niveau professionnel. Donc, je m'accorde du temps. Et là, ben, on perce, hein, j'ai eu plein de portes ouvertes à chaque fois, ben, peut-être pas forcément rentrer dedans, mais là, on m'a dit, bon, quitte à perdre, sak na pou pèrd, gagn sak na pou gagné, je fonce. Du coup, la semaine dernière encore, j'ai participé avec Aiki Prod, je sais pas si tu connais. Concours, c'est un concours challenge pour la fête des mères. Du coup, on a dû chanter la chanson de Maïré, Super Maman. Du coup, il fallait, comment, la personne qui recevait plus de likes, plus de partages, et gagne le concours. Et du coup, sur la page, apparemment, j'étais en tête, mais par rapport au partage, on va dire, ben, il y a une qui m'a devancée, on va dire, hein. Mais elle était aussi top. Du coup, c'était une expérience encore. Et là, après, ben, la semaine dernière, j'ai été contactée par un certain Dany, on va dire. Je sais pas comment il m'a vue sur Facebook ou quoi que ce soit. Et il me propose de faire l'émission. Je lui dis, eh ben, qui tente rien n'a rien. Allez, bec dedans. Alors, justement, on se demande c'est qui ce Dany, là, hein ? Mi demann amoin kisa i lé. Alors, Cindy, on va faire un jeu ce soir, d'accord ? On va faire un petit jeu ce soir. Parske mi voi ou koz kréol é fransé. Alors, à partir de maintenant, d'accord ? À partir de maintenant, parske ou la reçu des messages en disant qu'il faut koz kréol. À partir de maintenant, donc, si ou koz, fo ou koz obligatoirement kréol, d'accord ? É shak mo fransé ke ou fé sortir, d'accord ? Kosa nou pé donn ali kom gaz, d'ailleurs, Leslie ? Je sais pas, je réfléchis. Atann, mi réfléshi. Ouais, bah oui, on va s'amuser ce soir. Attends, oh. Ah, mais c'est que je vais là. Ah oui. Attends, attends, attends. Atann, nou réfléshi, nou réfléshi. Ouais, alors, si na des personnes qui nous regardent en ce moment, si tu veux donner des gages, voilà, 06 93. 06 93 488. Ou vé shanté in shanson, ou vé koi ? Ouais, fé shant. Ah, ben voilà, tiens. Des reprises ke la zamé fé, an fèt. Voilà, tiens. D'ailleurs, alors, nou va, sinon, alors, ou shoizi in shanson é èl i éséy shant in bout. Voilà, sé sa. Éfèktivman, mi va fé sa mèm. Alors, shak mo fransé k'ou la di, dakor, mi shoizi in shanson, ou shant. É lo gitaris i suiv aou. Lé bon ? Alors, fé atansion. Fé atansion. Alors. Pimant in ti pé lo jé. Mi suiv. Lé bon. Sak zot va dir, mi va suiv. Bon, ok. Ok, lé bon. Lé bon. Ou lé dakor avèk banna. Ou la vi, Mathieu, koman ou lé ? Mathieu lé de mèsh avèk zot. Ok, lé bon. Mathieu, dan in instan, nou va fé koz ali égalman. Alors, Cindy, nou pé, alors, nou repar a zéro, hein. Donk, oblizé, oblizé. Ah bah oui, atann. Oblizé. Mé atann, aosi, koz an kréol avèk moin. Bah alors, mi koz an kréol osi, moin. Akoz, la ma koz fransé ? Non. Alors, du coup, ou la ékri dé tèks, et cetera, sé sa, hein ? Li oz pi kozé astèr li la. J'adore cette émission. J'adore cette émission. Ben, oui, konm mi di, ma komans ékrir. Ouais. É du kou, ben, bann tèks la, ma lès de koté. Ma lès de koté. Ziska, ben, la semèn dèrnièr, kan ou la apèl amoin. Oui. Kan sa ma apèl amoin ? Kan ou la pran kontak avèk moin, Dani. Oui. Du kou, mi di, té, ben, tan ka fèr, voilà. É mi koz pa tro, zistoman. Mi koz pa tro, parske tro kozé pa bon. Donk voilà, sé tèks la, ma éséy de remèt in ti pé, voilà. Nou la di nou va mèt ali an valèr. Dayèr, sak va suiv, ébin, mi di tan ka fèr. Sak va suiv, ben voilà, sé nout konpozision. Nou va dir ke nou la travay an 2 zour. An 2 zour. An 2 zour. Oui, kan mèm. Ah oui, an 2 zour. Du kou, sé pou sa, voilà. Ah non, nou la pa mayé. Ben, tout sa pou fé plézir aou, mon zanfan. Eh, voilà. Sé pou fé plézir aou, mon zanfan. Voilà, tout, ah, ben voilà, sé ma fot, hein, bon. Sé pa cool, au fait, tu vois. Ah ben oui, sé konmsi moin la obliz ali, donk, voilà, pou fé plézir amoin. Non, mé, non, la pa obliz amoin. La pa di ou la obliz aèl, la, Dani. Non, mé sa ou anvi antann osi, hein. Sa. Eh, mon noir. É parèy la koz fransé la, non ? Ah non, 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 non. Non. En aucun cas. Éséy pa, hein. Non, mé pétèt mi di, bon, voilà, koi. Dakor, ok. Alor, du kou, é mèm out konpozision la, sou la shant an fransé la, lé bézé la. Non, sa kont pa kan mèm, Dani, hein. Fo pa abizé non pli, hein. É ben, i pran in ot tournur, té. É mi na kan mèm dé troi rejis kan mèm, hein, pou fé shant la, atansion, hein. Ma fé sa pou le plézir, mé pa forséman si ma pa parl an fransé. Voilà. Ah, dakor. Alor, du kou, 21 h pasé de 21 minit, an tou ka, sur Télé Kréol é Kréol FM, dayèr an similtané. Si zot néna dé késtion a pozé pou Cindy, ou si zot i vé zistoman pas in ti mésaz an dirèk, anfin, par texto égalman, 06 92 170 862, par texto égalman, via le standard, 06 93 488 996. Alor, donk, ben, nou va poursuiv avèk in live dayèr de konpozision, sé sa ? É pi nou va fé in ti interview de Mathieu dan in instan, zis apré. Lé bon ? Ouais, pourquoi pas. Ouais, pourquoi pas, il a dit. Bon, alé, sé parti. Ouais. Dépi té la fé konésans èk li, ton fami ti oi pi, le soir ti dor, ti rèv ali. Dépi té la fé konésans èk li, ton fami ti koné pi, le matin ti lèv, savoir ali. Mé sak ti koné pa, tout traka té néna, ali mèm la donn atoué sa. Mé sak ti koné pa, tout traka té néna zordi, ali mèm la donn atoué sa. La donn atoué sa. Toultan, toultan, ton fami té di atoué, arèt èk lalkol la, in zour sa va fini atoué. Toultan, toultan, ton fami té di atoué, ke la pa ékouté, agard sa Kréol FM. Kréol FM. Ékout awa. Ouais, fé pété. Ouais, fé pété. É sa, sé konpozisyon, sa. La ékri konmsa é du kou, atann, nou la plizièr trik, in, lavé du fransé. Ah, lavé fransé. Ah, ou la koz fransé. Sa la trap, non, la. Alé, alé, la shanson. Alé, mi program la proshèn, d'ayèr. Alor, koz, la, ouais. É koman dir, nou la pioshé dan tout lé tèks. Té kol in ti pé plis avèk le gitaris, voilà, ke nou té gingn poz bien dési, in trik vit fé, koi. É voilà, koi, kom nou lavé in laps de tan, on va dir, du kou, bin, nou la anvoy sèl-la, lalkol, in sansibilizasion pou lé jan ke, voilà, koi, i akord ke du tan a lalkol. Mi na rien kont sak i boi, in. Nou mèm, nou la pran in apéro. A konsomé avèk modérasion kan mèm. Oui, mais l'abus d'alcool, voilà. Voilà. C'est pas le mieux pour la santé. Voilà. Tout simplement. Alors, du coup, j'adore le challenge, en fait. Du coup, du coup. Alors, Leslie, est-ce que vous, allez, mais laisse à toi l'honneur. On a une chanson pour elle ? Ah, moin, mi néna, mé suite konmsa, sé... Fo pa alé tro fasil. Oui, alé. Mi èm bien, moin. Alé, ba, di amoin kèl ou néna, ou. Hein ? Ah, nou na le droi shoizi ? Non. Non, non. Non. Alors, moi, en fait, du coup, moi, mi èm bien, moi, la chanson de, nou va rès kan mèm toujour dan lé shanson kréol. Nou lavé resu Miane mèrkredi dernié. Donk, mi èm bien, moin, son ti morso, Partou ousa mi lé. Ou koné la shanson ? Je connais pas celle-là encore. Lakèl ou koné de Famille Mélodie ? Ba, donn aèl lot alor, Nou dé ansanm, non ? Nou dé ansanm. Toultan ansanm, mi agas dé troi. Sa mèm. Non, sé vré ? Alé. Moin, nou dé toultan ansanm, mi agas dé troi. Dan tout sak nou la fé, na pa rien pou sété. Si té fo rokomans a zéro, nou té fé dé foi. Ouais. Na pa rien pou kalé. Toultan ansanm, mi agas dé troi. Dézolé. Dan tout sak nou la fé, na pa rien pou kalé. Si té fo rokomans a zéro, nou té fé dé foi. Voilà. La konfians nou néna, na pa rien pou kalé. Na pa in zour ou sa va kontan pou la pou mayé. Si té pa lamour, ou té fé plézir, va fé. Dan ti gard anou travèrsé, dan ti gard anou anbrasé. La, mi koné pi, té arèt ansanm. É mi, ou koné, mi, bin, mi. Oui, té ma fiy i shant sa tout le tan. Si té fo rokomans a zéro, moin té fé dé foi. Sak moin la fé, ma pa rien. Ouais, sa mèm, mèm. Big up, Miane. Voilà. Ah, ben voilà. Dézolé. En tout cas, mi ador ce défi-là, parce que d'ailleurs, ça sera justement l'un de nos défis dans cette émission pour les prochaines invités, pour les prochains artistes. Ah, grâce à moi. Ok. Ah bah. Vous connaissez quoi ? Ouais. La peine, vu que le truc a été créé par rapport à moi, mi vé fé parti de cette émission. La. Mi poz kondision astèr. Parce que le truc, c'est moi qui a créé, ok ? C'est à partir de moi qu'a quitté le défi. Donc, mi vé èt pour quelque chose. Cindy, écoute-moi. Oui. Ou resanm in pé Martha de loin. Eh, arèt de me dir. La, lo, la. Mé de loin, té, de loin, avèk son ti shapo la. De loin, de loin. Pa bèl, Dani. Non, mi plézant. Non, alor, konm di... Martha, Nathalie Soubadou, lakèl ? Hein ? Martha, Nathalie Soubadou, lé dé pa... Oui, Nathalie Soubadou, on fait un petit coucou quand même, Nathalie. Non, mé lé vré, néna in ti lèr, néna in ti lèr kan mèm de loin, hein. Koman sa ke sé ki resanm la ? Hein ? La, nou sra parèy avèk la kol, lo moman, lé cosinus, cosinus, non, tanzant, alor. Hein ? Si mi resanm Martha la, ou koné talèr la, kosa lé gars la di ? Kosa ? Mé ni da katoto. Banna té froté a... A katoto. A katoto ? Oui, a katoto. Ah ouais, quand même. Ouais. Kisa, Dani ? A katoto. Mintnan, nou la fé atiou. Kisa ? Kisa i resanm a katoto ? Ali. Ah, Seigneur. Té lé vré, sa. Banna di navé, au fait, kan té su le koté konmsa, kan té rogard lékran la. Ah, bah, ékout, hein, si mi resanm a Katoto, lé bien, lé bien, sé in konpliman. Sé in konpliman, sé in konpliman. Alors, voilà, sé in konpliman. Mé apré, si ou resanm Martha, mi pran bien, parske Martha, sé in gran imoris de l'île, é moin, j'aime bien la comédie. Donc, je prends bien. Oui, apré, ou koné, Tout à fait. Ou koné, Cindy, la, défoi, ou koné, lémision lé Barjo, nou kas in ti pé le kui, nou parl in ti pé mizik. Ah non, mais je, bien, t'inquiète pas, hein. C'était prévenu, j'étais prévenue d'avance, hein, mais je m'y attendais pas. Non, mé tout demoun i atann pa sa. Alor, néna in ti mésaz arivé o 06 92 170 862 ki di, bonne continuation, Cindy, mizisien pa mové non pli, mèt la mizik anlèr, Dany èk Leslie, korèk lémision. An tou ka, mèrsi, hein, lé pa signé. Mé voilà, mèrsi pou le ti mésaz, an tou ka. É pou sak i vé texté, hein, 06 92 170 862 également, donc via le standard de l'émission, 06 93 488 996, en tout cas, 21h30, sur Télé Kréol et Kréol FM ce soir. Et bah, c'est l'heure de gagner de l'argent, justement, avec nous, jusqu'à 22h. Jusqu'à 22h, donc, 1000 euros à gagner ce soir jusqu'à 22h. Oui, la totalité de 1000 euros dans la cagnotte de Tropicana et Live Tour. Donc, si sa ti vé jouer, il faut envoyer le mot cash par SMS au 80 90, cash par SMS au 80 90. Si zot lé gagnant du jeu des 1000 euros cash d'ailleurs. Donc, mi apèl azot en direct à la télé é mi ofr azot 1000 euros cash de plus. Ça fait un total de 2000 euros cash ce soir à gagner jusqu'à 22h. Eh ben, dis donc. Cash par SMS au 80 90, faites vite en tout cas. Cindy, d'ailleurs, donc, dans un instant, on va visionner une petite vidéo, donc, avec le titre Je te promets, ça, hein, c'était un challenge, c'est ça ? Voilà, c'est ce que je vous parlais tout à l'heure, ouais. Voilà, donc dans un instant, nou va balans la vidéo, mais juste avant, nou va fé in ti interview de Mathieu, d'ailleurs, son guitariste, enfin, guitariste de Cindy. Alors, i fé konbien de tan ke ou suiv Cindy, Mathieu ? Alors, mi ésplik in ti pé, hein. An fèt, nou la été mi an komin par rapor a in dalon ke nou néna. Oui. É apré, li la kontakt amoin, é moin lé vni, kan moin la konpri in ti pé son projé, bin, moin la di, bin, moin la bèk dedan, koi. Moin la vi ke sé kèlkin ke, voilà, lavé de lanbision, donk, moin lé parti konmsa, an fèt. É sé konmsa nou la travay, nou dé, Cindy, avèk, na pa tro lontan, hein. Na 3 zour égzaktoman. Na 3 zour égzaktoman. 3 zour. Konm i di, 3 zour. Bah oui, alors. Nou komans travay avèk, koi. Dakor. Bon, bah, mi té kalkil, bah, sété kan mèm in ami d'anfans, koi. Mi di pétèt ke, voilà, hein, i fé lontan ke zot i... Oui, on diré. On diré ke zot i koné azot dopi lontan. An fèt, lami an komin ke nou néna, bin, sété koi, on va dir, nou la parti lékol avèk. Ah. Dakor. Du kou, voilà, sé pou sa nou san anou in pé alèz, mé li, nou lété pétèt dan le mèm kartié, mé zamé vi. Ouais. Voilà. Ah ouais. Voilà. Dakor. Comme quoi, le monde est petit, mais pas si petit que ça, hein. Apré, sé pa la mèm zénérasion osi, on va dir, hein. On est encore tout jeune, hein. É Mathieu, i fé konbien de tan ke ou zoué de la gitar ? Sé in késtion mi èm bien, mi èm bien kan i poz amoin. Ah, parske ou métriz bien kan mèm, hein ? Alors, depuis l'âge de 12 ans. L'âge de... Non, l'âge de 10 ans. 10 ans exactement, ma... Alor, moin, an vré, ma la komans avèk, ma la apri avèk in kouzin amoin é mon bann tonton. É apré, vréman, ma été, on va dir, sharmé par la gitar par rapor o shantèr de Apollonia. É lé parti konmsa, an fèt. Dopi laz de 10 an, zordi mi na 25 an, donk na 15 an, koi. Dakor. Bon, ben, on apprend des choses ce soir. Té 25 an, té, ou lé jenn. Ah oui. Na la shans. Èske ou la fine gingn shové blan ? Pankor gingn shové blan ankor, la ? Pa ankor, pa ankor. Pa ankor. Pa ankor. Alor, donk, néna in texto la arivé, justement. Donk, bonsoir ma fille et à toute l'équipe aussi. Bonne continuation, supporter, toujours là, bisous. Mi pans ke sété de maman, sa, Cindy, hein ? Ah, bah, big up. Ouais, i di bonsoir ma fille, donk. Oh, bah oui. Alor, èske... La di amoin, li... Hein ? La di aou koi ? Oui. Elle m'a dit tout à l'heure qu'elle allait m'écrire. Ah, merde. Allez, deuxième chanson. Et voilà. Allez. Alors, deuxième chanson. C'est reparti pour un tour. D'ailleurs, si la maman, i pé apelé d'ailleurs, donc, en direct, à la télé, donc, d'imposer une chanson à Cindy, d'ailleurs, une chanson créole. J'adore les défis de ce soir. Voilà, donc si la maman de Cindy... Téléphone, si vous téléphonez, là, il est ça, voilà. Voilà, Appel. 06 93 488 996, 06 93 488 996. Nou vizionn la vidéo d'ailleurs, le temps que, ben, si mi cherche une chanson d'ailleurs, là, isi Leslie néna d'ailleurs, donc oubli pa, hein, Leslie, hein, donc voilà. Nou vizionn la vidéo é nou revien juste après, hein. Lé bon ? Ok, pas de souci. À tout de suite. À tout de suite. Tous les jours, je t'imaginais dans mes bras. Je te couvrais de baisers, je n'arrêtais pas. Je suppliais le ciel pour qu'au moins une fois, je connaisse la joie de devenir maman. Comme cette maman que je n'ai jamais eue et que j'ai façonnée jour après jour. Une maman dont je n'étais jamais déçue, pleine de joie et d'amour. Je te promets, je te promets, je te promets. Je te promets. Allez, de retour en tout cas sur Télé Kréol et Kréol FM d'ailleurs pour ce mercredi soir, 21 heures passées de 35 minutes. Avec Leslie ce soir en forme, hein, et dans la joie de la bonne humeur. Toujours, toujours. Hein, toujours, toujours. Avec, ah oui, il faut, hein. Cindy également. Cindy, toujours là, tranquille. Toujours la même. Avec Mathieu également, le guitariste de ce soir. Voilà, donc nou va alé rapid, hein, la vidéo, hein, donc, 1 minute quelques, donc voilà. Alors, oui, c'est un challenge que nou la vizioné là à l'instant. Alors, du coup, Leslie, èske ou néna in shanson pou èl ? Ah non, mé lès aou shoizi, moin. Ou shoizi bien. Ah, n'importe quoi. Allez, chante, allez, choisis, allez, chacun son tour. Ah ben la, mi koné pa, moin la, fo mi réfléshi, ma pa réfléshi. Alors, attends, èske néna dé mésaz arivé pou de l'ot koté ? Non, pas de mon côté. Pas de l'ot koté ? D'accord. Alors, moin, mi néna dé mésaz arivé au 06 92 170 862. Alors, donc, il y a, bonsoir la sœur, un petit coucou de la famille, chante la chanson de Mélie. Ah. Ah, voilà. Attends. Bonsoir, ma sœur. Ah, koman i apèl out sœur ? Sandra. Sandra, alors Sandra, si ou néna in shanson pou propozé à, pas la chanson de Mélie parce qu'elle y connaît. Non, mais si ou vé, parce que, alors, en fait, chaque mot français, ben, c'est un gage, en fait. Donc, voilà, nou sa inpoz in shanson dans un instant, moin mi néna in idé. Bonsoir Dany et Leslie, gros big up pou zot l'émission. Mi fé in koukou à Cindy et mon frérot Mathieu, gros big up azot, é fé pété, signé Tidou Kermaron. Ah. Salut. Tidou. Fé pété, Tidou. Voilà, le petit message est passé. Alors, bah, d'ailleurs, bah, justement, tiens, nou va fé shant Cindy. La manière. Attends, là, oh. Attends, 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 là, oh, bouge pas, oh. Ah. Ah, mé li, parske mi koné. Dodo Baba. Tiens, eh, Dodo Baba. Ah, c'est... Oh là là. Eh, soit c'est Dodo Baba, sinon c'est Ou pa ka fé sa. Oh, ah, ou pa ka fé sa, lé gars. Allez. C'est bon ? C'est bon. Mi fé konm i gingn, hein. Oui. Très bien. Mon rapèl bien lontan, lé tan zil dansant séga. Tout dimoun antouré lo la plas mon shoizi. Dinosaur avan dan so la, mé baté sa la po mo la. Apré. Sa. Nou lès ali akor. Allez, bon. Baba, dodo Alexis. Dodo baba, mé Alexis na pa lé dormi. Dodo baba, dodo Alexis. Dodo baba, mé Alexis na... Moin rapèl bien lontan lé tan Zilda sant séga. Lé dimoun antouré lo la plas moin shoizi. Dino sora vann dan sola, mé baté sa la pomo la. Pena regré ni rémor, sora vann an plas. Pèrsone na pena tor. Ti morso de dam pou zoué par kont, hein. Ah oui. Ah, eh ben, écoute, c'est Cindy, ça, c'est Cindy, Cindy, maintenant, fo koz kréol, hein, donc, voilà, c'est, hein, bon. Et en plus, c'est dam morisien. En plus, en plus. Morisien i gard anou. Big up la clé. Alors, voilà. En plus, mi néna in not la, sé zoli, zoli. C'est le prochain gage. Ah, ok. Ouais. Ouais. Alé. Sèt-la, i pé alé in ti pé myé. Avan sa, ou vien shant in ti pé sa, mé ou té la shanté solman, shanté solman. Zis, èske nou pé dir in moun an plis, ni in ti pé myé ? Sé bon, alé, anvoyé. Alé, anvoyé. Alé, ciao, vien, mon kafé, sa, ou té la. Ti doukèr maron. Ah, mé fé avèk lo refrin la dsi. Alé. Bonsoir. Yes, bonsoir. Bonsoir. In kaf la débarké. Anvoyé vit, hein. Aïe. Mi fé amoin trouv ou, sé la nuit mi pa gingn somèy. É si arivé moin rési dormi, moin bézoin pé trouv ou, moin sé dan mon rèv. É na pé di moin pé vinn fou, mé moin, moin koné ki mon amouré. Mon lékèr Vanessa fé moin pans ou. Mon na pa lé kisa li arété. Soué séga. Mon lavi, mon lavi, mon lavi, moin trouv li dan out koté. Sé o fon, oui, dan mon lé bra, pa lé zis in rèv, moin bézoin fé li vinn réalité, fé li réalizé. Ou lé konm moin bézoin son kontak, si moin pa gingn li, moin tranblé, tou lé zour moin bézoin mon vitamine, séga, séga. É si déor la sé lo fé présé in pé baté, mon la pena pou gingn traka. Oui. Zoli, zoli, vréman zoli. Madam, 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 ou réyonn mon lavi, mon lavi. Alor, sa lé zoli, zoli, zoli. Sa vré mèm, lé zoli, lé zoli. Madam, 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 moin mèm la, sa dan mon lékèr. Sa ti régar i anvayi mon am, mon fine marabouté. Mazine sa zoli disik, sé rodoun napolitèn. Zot non moin lo frékans, lamour, linion fé la fors. Vinn rès dan mon koté gaté. Alé. Soué sa. Pou prézans frisonn mon lékol, in ta sizé rèsté flési. Vinn, vinn konm amoni. La tèt komans fatigé, nèt pli tousèl, fine dézarmé, nèt tonm azénou. Madam, madam, mon pa pé kapab oublié mama. Sa zoli ti régar. Wa di fine trasé momon, mon donn amoin tout mon bonèr. Mon né pli anvi tousèl. Zoli, zoli, vréman ou zoli. Ouais. Madam, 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 ou réyonn mon lavi, mon lavi. Zoli, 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 sa vré mèm lé zoli, lé zoli. Madam, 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 moin mèm la zoi dan mon lékèr. É tak. Merci. Merci. Merci en tout, bravo. Merci en tout cas. Merci beaucoup. Eh, il a dansé sur le selon la chanson. Merci de... Merci en tout cas. Donc, ça s'appelle Cindy et les trios. En tout cas, donc à retrouver spécialement pour les mariages, communion, baptême et enterrement aussi, hein, c'est ça ? Oui. Fé tout. Fé tout, voilà. Voilà. Et les bars. Chanson, tous les chansons du monde, hein, des mondes entiers, hein, tous les répertoires en tout cas. Ça s'appelle une compagnie low cost. Non, mais je plaisante, voyons. Alors, du coup, Cindy. Sa mèm, lès ali, lès ali, lès ali. Non, mi yèm kas lé kui. Non. Non, de temps en, alors, ou koné, la di, de temps en temps, il faut un petit peu d'humeur, hein, il faut casser un petit peu les cuits. Parce que la di tro sérieux, lé pa bon. D'humour, un petit peu d'humour. Un petit peu d'humour. De l'humour, Dani. Oui, mais c'est pareil. Alors, c'est quoi ? Lé pa parèy, lé pa parèy. Non, ou na rézon, ou na rézon. Deux mots différents. Deux mots. Oui, lé pa parèy, sé vré. Oui, bon, lé pa grav, voilà. Alors, du coup, nou, parce que là, il passe vite quand même, 21h45. Oui, effectivement. Sur Télé Kréol et Kréol FM d'ailleurs. Alors, du coup, moin, mi té vé savoir,